Bun, ini mau nebulizer Dede. Takarannya untuk usia 11 bulan. Tapi usianya ini harus resep dari dokter anak ya Bun. Jangan asal ngasal. Ini infusan. Kalau hanya untuk batuk pilek, cuma infusan sama bisolvon solution ini. Tapi kalau adiknya ada sesak, tambahin kombifen, kasih 1 strip. Itu pun harus anjuran dokter anak. Infusannya takarannya Dede Dede 2 cc 2 cc ya Bun, 2 cc. Masukin ke alat nebulizernya. Setelah dimasukin alat nebulizernya, tutup suntikannya dulu. Masukkan 5 tetes bisolvon solution. 1 2 3 4 5. Oke. Langsung uapkan ke adiknya. Ini hanya untuk mengeluarkan dahak, batuk pilek saja. Kalau ada sesaknya, baru dikasih kombifen 1 ampul. Saya belinya pak-pakan begini ya Bun, biar dapat harga lebih murah lagi. Kak, dedeknya bawa sini Kak. Habis ini kita siap buat uap adiknya. Siap untuk dinyalakan. Nah, pastikan uapnya masuk dalam hidung sampai cairannya habis. Oke Bun, selamat mencoba. Jangan lupa like dan subscribe.